Molo, mandikwamkele ke namhlanje kulo mfanekiso we-multiplying and dividing wamanani a-negative. Masiqaleni ke. Apha ke sizofumanisa ukuba kulula kakhulu ukwaphindaphinda nokohlulisa namanani a-negative. Qha into ebalulekileyo apha yinto yokukhumbula imithetho. Masithi ke siwujonge lo mthetho apha. Xa siphindaphinda elinye inani eli-negative nelinye eli-negative futhi, kuzokwenzeka ntoni? Masijongeni lo mzekelo lo othi negative 2 times negative 2. Ngokulandela umthetho ke apha, siqala siyijonge le nto ngendlela uba ngathi ii-signs azikho ke, oo-negative aba asibahoyi ke, u-2 times 2 ngu-4. Kuyafumaniseka futhi ukuba xa siphindaphinda elinye inani eli-negative nelinye eli-negative kuphuma u-positive. Ke apha impendulo ngu-positive 4. Lo mthetho ke apha uthi negative times negative, impendulo ngu-positive. Xa siphindaphinda elinye inani eli-negative nelinye eli-negative, impendulo i-positive. Xa sithi negative 2 times positive 2, senza njani? Okokuqala asizihoyi ii-signs, sithi 2 times 2, 2 times 2 ngu-4. Apha sinelinye ke i-sign eli-negative nelinye eli-positive. Kuyafumaniseka ke apha ukuba xa siphindaphinda elinye inani eli-negative nelinye eli-positive kuphuma impendulo e-negative. Ke umthetho uthi negative times positive is equal to u-negative. Ke ngoku masiyeni kule landelayo. Elinye inani eli-positive xa siliphindaphinda ka-negative 2 apha nelinye eli-negative, kwenzeka ntoni? Apha siyabona uba le esisanda ukuyenza iphantsi ifane apha. Into ke ezohlukayo apha ezi yinto yoba amanani siwaguqulile, siqale ngale e-positive sabeka le eno-negative ngasemva. Impendulo kodwa iyafana xa sithetha nge-multiplication. Ke apha umthetho uthi xa siphindaphinda elinye inani eli-positive nelinye eli-negative, sifumana impendulo e-negative. Ke siyabona uba impendulo apha ephumayo kwezi zimbini apha iyafana. Singathi sijonge ngenye indlela le nto, singathi xa ii-signs zingafani impendulo izoba negative. Eyokugqibela ke into yokuthi i-positive times positive isinika impendulo e-positive. Masiqiniseke, negative times negative ngu-positive, u-negative times positive ngu-negative, u-positive ke times negative ngu-negative, positive times positive ngu-positive. Nantso ke. Singayicinga ngendlela elula le nto, iqondeke nje kakuhle. Singatsho uba xa siphindaphinda amanani anee-signs ezifanayo, impendulo ephumayo izoba positive. Ke xa ii-signs zifana noba zi-negative okanye zi-positive, qha xa ii-signs zifana impendulo izoba positive. Xa ii-signs ziyohlukene zingafani, impendulo izoba negative. So ke xa sino-positive simphindaphinda no-negative okanye u-negative simphindaphinda no-positive, impendulo izoba negative. Masiqiniseke ke apha, 1 times 1 ingaba ngu-1 times 1 apha kwezi ze-signs ezifanayo, okanye u-negative 1 times negative 1. Siyabona ke apha uba impendulo iyafana. U-1 ke times negative 1, siyabona uba ii-signs ziyohlukene, okanye u-negative 1 times 1, impendulo apha ngu-negative 1. Siyabona ke apha uba apha ezantsi ii-signs azifani, impendulo i-negative. Phezulu sibona uba ii-signs ziyafana. Apha sino-positive ababini, apha sino-negative ababini, impendulo i-positive. Ngoku na ke sizozama imizekelo ukuqiniseka nje ngento yoba siyayazi nale nto siyenzayo apha. Masiqhubeni ke. Ke mna uba bendizothi negative 4 times positive 3 ngubani, besizowenza njani? U-4 times 3, okokuqala sizihoya ii-signs ne? Sithi 4 times 3 ngubani, ngu-12. Njengokuba sinelinye elinegative nelinye elipositive, sofumana impendulo enegative, njengokuba ii-signs apha azifani, sinelinye elinegative nelinye elipositive inani. Andithi iyavakala le nto, kuba le nto iyafana nokuthi u-negative 4 xa siyongeza ka-negative, xa si-negative 4 plus negative 4 plus negative 4 sizofumana u-negative 12. Nithi yiloo nto kanye i-multiplication. Yiloo nto ke ukuwaphindaphinda amanani. Masiyenze elandelayo, u-minus 2 times negative 7. Ningaba niyimisa ividiyo nibone uba niyakwazi nakuzisombulula ezi zinto, nibone uba nifumana impendulo efanayo. U-2 times 7 ngu-14. Ii-signs ke zithini? Ii-signs ziyafana, loo nto ithetha uba impendulo izoba positive, positive 14. Elandelayo ke, masithi mhlawumbi uba besino 9 times negative 5. Okokuqala sizohoya ii-signs, sithi 9 times 5 ngu-45. Ngoku sibona uba ii-signs sinelinye elipositive elinye elinegative, impendulo inegative kuba ii-signs azifani. Enye masithi minus 6 times minus 11. Sithi 6 times 11 okokuqala ngu-66. Okwesibini sithi sino-negative ababini apha, ii-signs ziyafana, loo nto ithetha uba impendulo yethu izoba positive. Ndizawuzama ukuniqhatha ke apha. U-0 times negative 12 ngubani? Wena mhlawumbi ungafuna ukuthi hayi, ii-signs apha azifani ke, impendulo izoba negative. Kodwa u-0 akekho positive futhi akekho negative, usesiphakathini. Loo nto ithetha uba u-0 noba simphindephinde nantoni ngu-0. Nento yokuba le eli nani esimphindaphinda naye u-0 unegative okanye upositive ayinamsebenzi. Masiboneni ke uba singasebenza lo mthetho lo kwi-division, ukuwohlulisana amanani. Xa sithi u-9 umohlula kangakanani u-negative 3, sowenza njani? U-9 divided by 3 okokuqala ngu-3. Okwesibini sijonga ii-signs. Ii-signs azifani apha, loo nto ithetha uba impendulo izoba negative. Andithi siyabona uba sisebenzisa umthetho ofanayo kwi-multiplication nakwi-division. U-negative 16 divided by 8 ngubani? U-16 umohlulwa kangakanani? U-8 umohlulwa kabini. Ii-signs azifani. U-16 unegative, u-8 upositive. U-negative 16 divided by positive 8 ke i-sign i-negative. Umthetho apha xa sithetha nge-signs uyafana ne-multiplication. U-minus 54 divided by u-minus 6 ngubani? Masiqale singazihoyi ii-signs, sithi 54 umohlula kangakanani u-6, sizawuthi kayi-9. Ii-signs zombini apha zi-negative, ii-signs ziyafana, loo nto ithetha uba impendulo yethu izohlala injalo i-positive. Umthetho uyafana, njengoba bensitsho, umthetho uyafana apha. Xa sithetha ngokwadivide amanani, ngokuwohlulisana, sithetha nge-quotient ngesilungu. I-multiplication yi-product. U-0 ke noba simohlule nantoni ngu-0, kuyafana ke ne-multiplication, noba simohlulise nenani elipositive okanye elinegative. Eyokugqibela, masenze eyokugqibela, sithi 4 divided by negative 1. U-4 lo umohlulwa kangakanani u-1, sithi kayi-4. Ii-signs ke ngoku siyazijonga uba sizibona uba azifani, impendulo ke i-negative. Ndinethemba uba inincedile le nto. Mna bendizothi ngoku nihlale nizame imizekelo we-multiplication ne-division wamanani a-negative, kuba i-maths yonke ifuna ukuphindwa, iphindwe, iphindwe. Mna ke futhi bendizawuthi uyicinge, uzame uyiqonde into yoba kutheni lo mthetho lo uhamba ngolu hlobo, into yoba kutheni xa siphindaphinda elinye inani elinegative nelinye elipositive kuphuma impendulo enegative, nento yoba Xa sinamanani anegative amabini siwaphindaphinda kuphume impendulo epositive. Kodwa ke ndinethemba uba uzawulunga, uzithembe qha, ide ibe nguwe lo obafundisayo abanye.